modimo ya kgothatsang, modimo ya gomotsang, modimo ya phamisang. Ke rona ba re tlile sebakeng sena modimo wa ka re tlile go amogela tshireletso ngwana go rona ya modimo wa ka ditaba tseo ileng wa di tseba pele di ka etsagala wena modimo maemo ana le modimo wa ka ntate le batho botlhe ba leng fana o ba tsebile modimo wa ka ntate pele di tiragalo tsena modimo wa ka di diragala. Ke ka mo modimo wa ka re lebella go wena modimo ya thusang, modimo ya kgothatsang, modimo ya matlafatsang. Re modimo wa ka re a mema le lapeng lena botlhe modimo wa ka ba ga botlhokwane le melamo modimo wa ka ntate ba age ba kgothatse ba lokise memewa modimo wa ka le maikutlo o ba fodise modimo wa ka tsotlhe tse ha di fetsa go diragala ebe batho ba feletseng ba godileng leweng le mo mebeleng le mo maikutlong modimo re rapela re re morena wa rona Jesu Kriste moya wa hae o tla le tulong yena modimo o laole tulo yena modimo wa ka go seke go ba le memewa e sa utlwaneng kapa e sa tsamaeleng le moya wa morena wa rona Jesu Kriste re rapela modimo sebakeng sena amen. Yana ka puo ya Sesotho Jehova ke modisa wa ka nkeke ka hloka letho o mphomotsa magulong a matala o ntsamaisa pela metsi a kgutsitseng o hlabolla moya wa ka o ntsamaisa mehlaleng ya go loka ka lebaka la lebitso la hae ha nka ka tsamaya gohleng ya moriti wa lefu nkeke ka tshoha bobe le habo le bong hobane o na le nna le re la hae le se ikokotlelo sa hae ke tsona tse ntshidisang o teka tafole pelaka bontsheng ya diratsaka o tlotsitse hloho ya ka ka ole mme mohope wa ka wa kgaphatse haruri le hlohonolo le mohau di ntse di ntatela ka ditshiu tsohle tsa ho phela ha ka mme ke tla dula ka hare ho ntlo ya Jehova ka mehla amen. Ka bokhutsane bomme le bontate le batho ba batjha mona lapeng la ha botlhokwane re bala mafoko ana ya monna bitswang Dafita mona o re Jehova ke modisa wa ka nkeke ka hloka letho amen. Ha hona letho le ke tlo le bua le lengata ke tlo bua mantswe ana fela boemong bona bo bohloko ho bohle ba amehile ke tsenini ena e bohloko ya lefu ke re ho lona Jehova le maemong ona ana ke modisa wa lona haleluya ke re le maemong ona ana a bohloko Jehova entse e le modisa o fetole bodiseng ba hae o ntsa etelletse dinkutsa hae pele o ntse a di alosa o ntse a di disa amen. Ke rata Dafita ha theoare mme o ntsamaisa mehlaleng ya ho loka o re ka lebaka la lebitso la hae o re le hanka ka tsamaya go hlonya moriti wa lefu nkeke ka tshoha bobele ha bo le moti morata ha qetella hore mme ke tla dula ka re ho ntlo ya Jehova ka mehla amen. Ke batla hore ho motho e monyaleng teng mona a boemo bona bo se ke ba le tlosa ka ra ntlo ya modimo haleluya ha boemo bona bo se ke ba le tlosa go tshepeng modimo Baebele re ho le hlono le motho ya entseng Jehova tshepo ya hae hore maemo a jwang Jehova e be tshepo ya rona haleluya. Mosotho ha bina mantswe a me ke a ratang ore ho ka tlala maru ho ka foka difefo ore empa setswalle sa Jesu ha sena ho fetoha haleluya. Ha tsela pele Mosotho e mongwe le kunutong le morena ke mmolella ditsietsi tse nkgathatsang tsa lefatshe haleluya. Na o ka ona mantswe a o fela ke re ho lona tshedise hantle ha modimo a matlafatsa dipelo tsa rona tse fokolang ha modimo a fihlelle dipelong ka lebitso la morena Jesu amen. Mme ka ona mantswe a ona ao ke a leboha bagolo ha morutima ho isa a re rapelle modimo a re hlonolofatse tsa mosebetsi pele modimo wa ka lokeng wa ho pata masapo ana a seng a setse lefatsheng modimo wa ka ke a rapela re etelle pele ntate ya lokeng and everything modimo wa ka re tlo e etsa let it be accordingly ka lebitso la Jesu re rapella modimo wa ka re apese bohle ka mollo khurumetsa modimo wa ka moradisi khurumetsa dibuitsohle tse tla bua o se ama dipelo tse utlwileng bohloko ka jeno ka Jesu Kriste morena re a rapela tsena tsohle di kopa lebitsong le matla lebitsong le pholosa lebitsong le lokollang lebitsong la morena Jesu ka o fela a re reng amen amen haleluya
Morena, Morena Modimo, o Khosi Morena wa rona. O ya halalela Modimo wa ka mo teng ga maphelo. O boitshepo Modimo wa ka ntate, wena tshimologo le bokhutlo. Re hapeleng ga tiro ya gago wena Morena. Re a go kopa Modimo wa rona. Tšelela le rona Modimo wa ka ntate ka lebitso la Morena Jesu. Re goge Modimo wa ka ka lesedi la gago wena Morena. Jaaka ha re tshepile wena, le jaaka ha re ikantse wena, le jaaka ha re shebile wena ka lebitso la Morena wa rona. Re goge Modimo wa ka ke leseana la gago Morena. Ai Modimo wa rona ha re dira go ya ka thato ya gago, e seng go ya ka dithato tsa rona. Re etelle pele Modimo, e re ga re ntse re tsamaya re bua, e re ga re ntse re tsamaya re dira ka diatla, e nne wena o re eteletseng pele, e nne wena o re laolang. Ga re rate go itaola Morena mo teng ga ditirelo tsa gago tsotlhe, go ya ka Kriste Morena wa rona wa Nazareta. Amen. Tabayaka ufati Tabo
ba lesika la ha bo Hlokwane le bohle ba masika ba amehang kgolong ena e seng e ba hlahetseng bohle ba seng ba le mona a tsebisa hape mo amen. Re se re qadile mosebetsi wa letsatsi lena tlo kopa dibuti tsohle kaofela ke dumela hore pele programa e tloha batho bohle ba tlo go bua mona ba bua ba informuwe pele hore ne ba tlo bua mo programeng ena ene ke dumela fela hore kaofela be ba le mona re kana re pheta re bua boeletsa re tsa go tshwana so tlo go fela bohle ba le programeng a re tlise ha ke tlo senya nako tlo go ba moratisi ha ke tlo go rera ha ke tlo go etsa se di tswa ka sena ke go khanna koloi ena gore ke ke khanna hantle ka makgethe ke se ka go ka etsa diphoso di jwale nako ya hona jwale he bana ipolente di tlo tla ka bana di se kwa di tlo bitsa mme Malebo Mabone ho tla ho ema jwalo ka mooki jwalo ka nene o kileng mme Malebo Mabone a batla ka pele ka se fela se ka tswa a re tse fela jwang Thato ya hao once again ropeleng ka ba ka hare ga tenta ya kopano ke le dumedisitse ga ke na mantswe a mangata a go bua ka bolwetse jwa ga tshireletso nna ke rakgadi ga Mmathapelo ebile ke rakgadi ga Morategi ka letsatsi la Mantaga ga ke ne ke le go lefatsheng la Kagiso Mmathapelo o ile a mfounela a mpolelela ka bolwetse jwa ga Puleng e seng bolwetse jwa ga Tshireletso ka nako e nna ke reng ke a founa ke botsa gore Puleng o yang Mmathapelo a re rakgadi ke mo sepetlele ka mmotsa gore o mo sepetlele sefe Mmathapelo a re ke mo sepetleleng sa Delarey ka re o etsa mo sepetlele sa Delarey a re rakgadi Tshireletso ga kgone go hema wa thibana ka re Mmathapelo ka nte go etsagalang a re ga ke itse gore go etsagala ka re Morategi go ka ya re ke o rakgadi ka nna ka dula after 10 minutes ke a founa ga ke founa ka utlwa gore ba mo koloi ka ba botsa gore le a go kae go etsagalang ba re ne re le mo Delarey hospital fela ga ra fumana thuso e ne re e batla yaanong ka mo re bone gore re tse ngwana rona re mo ise ko Klerksdorp a ye go fumana thuso ya e tlhokang morago ga metsotso e rileng ke a founa gape le tsamaya ko kae ba re mo Klerksdorp hospital
mo ba tlileng go mo thusa teng ka nako e ke founang ke re ka botsa ba re ba go Potchefstroom tshireletso o go Potchefstroom ke ba botsa gore e le gore tshireletso o simolotse leng go lwana Mathapelo a Rakgadi o simolotse ka yone nako eo nako ha e tla go fitlha ka la bobedi ka 2:30 bosigo morategi wa mfounela a re Rakgadi tshireletso o re sile go na le lentswe le ke le buileng ke se ka re le ga ke le phoso mo go ntate Modimo ke dile go kopa tshwarelo go ntate Modimo ke tshwaneditse letsogo ke le mongwe ka mo gare ga kamore ka re a Modimo morategi le Mathapelo ba utlwile ka re ba utlwile Modimo busa letsogo leo ha ile gore ke thupa ya gago Modimo re tla ya mogela mara ga ile thupa ya motho Modimo le gone re ka ke ra ya mogela ka nna le lentswe le reng wa re mo butseng teng ga gona ope o ka kwalang mo kwetseng teng ga gona ope o ka bulang ya no morategi le Mathapelo Modimo ke Modimo wa di makatso ke Modimo wa di kgagamatso lebitso le teng lebitso le renang ka gare ga batho lebitso la ga Jesu Kriste ha o lebitsa fela lebitso leo le ka go eletsa metlholo le ska la ka tshepo gore Modimo wena o re tlhoile o re tsetse ba bararo yone re re wa gola tshireletso o a tsaba ka nako e ke Modimo wa rona nna ke rata lebitso la ga Jesu Kriste ba re ha o le mo tsietsing o ska ya ko next door khua ka mangwele o rapele o bitse Modimo o phelang go na le monna mongwe tate moruti a latlhegetswe ke tsotlhe a latlhegetswe ke bana a latlhegetswe ke diruiwa tsa gagwe fela o nna le tshepo ha mosadi wa gagwe a re jobe roga ka Modimo wa gago a re nkeke ka roga Modimo wa ka a re nka roga letsatsi le ke tsetsweng ka lona le lona di le go roga ka letsatsi le le tsetsweng ka lona Modimo wa di rata ga se gore ha tshotse tshireletso Modimo ga a di rate Modimo o tla ka ditego tse dintsi ba re o tumetse jang o sena lerato ga ke na mantswe a mantle le o didimala fela le o ra ntate Modimo le re ke rona ba ntate moruti ga gona sepe se se tlholang Thapelo le satane ga a tlhole Thapelo hala ha o sa ye go ntate Modimo o na le tsele ntate Modimo o tla go utlwa ngwana o utlwa ke utlwile botlhoko ebile ke ne ke sa tshwanela go ela mafa fela ka gore nna ke na le lentswe le le reng Modimo wa ka o a phela ke ka mo ke le strong for wena ke go bolelele gore Jesu o teng Jesu wa Nazareta yo kila re swela mo sefapanong o ska ba go senya ditšhelete go dingakeng o patala dingaka o batla go itse gore ngwana ga go ile kae tsamao go ntate Modimo o go mmotsa gore ntate Modimo ha nako ya ga go e fitlhile nkeke ka gana o molongwe o na le nako ga o tsamaya ba rotlhe ba refa ga re itse gore tlile go tsamaya leng nako ha e fitlha o ne se fela se se reng ke ngwana hao ke bona hao o nthole morena jwale ke tla o bele Jesu ka
leboha mme Mabone sorry le ba ka mantswe a matlere le ba ke mo thalo bohle le la pela ha bohlokwane le masika ohle a mabapi tshisa hantle modimo o teng nako ya hona jwale re tlo ya ka sepela se ke tsong hape se se mona ke mo go tseng le lapa di sika la bohlokwane go tlo a rona re eme ka sebete ka pila re ba tshitse ke tlo ho kopa puo ka mohaisane ka tlo ba haisana re ka ofela empa le o teng a kgethuweng a le mongfela ya tlo mo fana ka mohaisane ha bana hayo o ka etsa plan e mo mohaisane le ena a tleka pele a tlotla hore kokana ka tsa mohaisane a letseng jwalo Metiki Chabanku a batla ka pele a tlo ho bua tsa mohaisane Metiki Chabanku a letseng jwalo Modimo ke modimo ena modimo ga tshware di grass a re ka ngwaga go rutle wa dirana therefore I will do this ebile ha revenge a ke tla go dira yana o re o le tsotsi o bopholoso modimo ba re ke tla go bontsha o tle wa dira yana modimo ha o tshimola fela o pholoswa o re ke tsa wena mo botshelong ba pampire ne kwa dilo tse le tsotlhe tsa gago wa ifisa pampira o ifisa go sala molao ka se khona go iphutulola go bala dilo tseo jaanong ha batho ba diregana ke le go tla modimo o utlwa ga gona selo se o mathapela ke satane a dirang dilo tseo gore rona re tla re kgone go sutha mo modimong ka gore le ha o pholoswa go na le 2 Corinthians 5:17 e re when we are in Christ all things are passed away and go ipala go ya go tlase gore gona everything is new matapelo ka letsatsi la ka sheko modimo wa itse go diragala modimo o khona go dira se kwa se se tala mo le patat mo le khwatateng batho ba shebile dilo di a go direga batho ba shebile go te ke re sala pholoswa bona ngwana o tlhokaetse ba go di bua ya ka ba masetsa ba bua di puo mara modimo ke modimo modimo ha bereke in the mysterious way motho tselentse ba re wa itse modimo ba ka ditsela tse dingwe la tse di bofika tse di ga e se modimo wa ka satane ke ene a dirisang matswaka bele a gage modimo na la mmoshela re shupa le tshale bana ba ka ga bana go tla go bolawa jaaka dintša mose a shupa metse a bulega irile ha ba bofelo ba setse ba tswa ba Israele wa Egypt wa ntlha le moteng wa bofelo modimo a re mose shupa mathapelo go power because you uphulusitswe una le morena Jesu can change all the situation mang a batla ibile mang a batla ka le bitso la morena Jesu wa Nazareth hela motho a bua mo ra you don't know what I'm capable of ga o itse gore ke mang you don't know me o ba re o re ga le itse na ke bara motho a re tiki ke go nna yana ga o deploy ke ga o itse gore ke tshwere mo go nna look at me ke deploy it's just that ga o ka kwa bona ka matlo a sena but you can see how chebana go nna I'm long ago deployed and I'm a leader in the name of Jesus tshireletso ga ke itse ne ke re ga ke tsoga phakela o tla kra ba tsetsi ditopisi ba go kore go ga ka bana ba ka ba tona ke na bana ba mara ha ke tsoga la nka re kela ke clean up so ke fiela battle ha ke tsoga e be nna wa ga maleto e be nna umphile khazo wa ga ke ne ke lo gore bile ke itlhobogile pele ne ke tla ke ba di sedisi ke sala ditopisi tsa ke tsa go koloma ka lebele dira ya ba di sela gape ba go ditsa go ba di tlisa gape fa phakela gore ke a gona le bodutu gape gore ke go bonela gore sengwe se diregile
rotlhe re utlwile botlhoko ka gore mathapelo na sa shebile go le gontsi mo kana na le 3 years o na a bua ga e ka ra ja o na a kokota ka ne ra la ja bekere o nne o mpha ga a tshotse motogo gore dijo o kutlwa kokota dijo ke itse ke bekere ja o ntshadisetse mara ga ntshadisetse o shebile gore o utlwe go tlokela gore wa ja ebile wa go fetsa mathapelo ke bana ba ba godile ba sena motsadi o mongwe mme wa bone o suputa o godisitse e ne tla go na le sengwe la go le bosigo re santse le gone re tshimolla mo eng tse le bannyane ne re diriwa the revolutionary frontline troopers ba ba bidiwang street committee santse re bereka le borre Judge Madola e ne le mme o le rato ba ka le bolela ko hostel o na bereka mo Eskom e ne re ha tla pele re tla bosigo ke re o tla ba go komela go tla go dula botse khoro a re wala lata a ba tla ke tla ke tsere ke re tsuta ke la pele gore se go le nna kwa ANC a ba ya tiki ba mo tsona ntse ona le modumo a re ya tola go tlhodi ya wena ke a pele ka ntike re tla be re ja go nna mona tla go tswa bosigo ka matsha le ha ne mathapelo a tshimola go nna le ngwana wa ntlha ke se ke nne le bana ke ene di mpitsa pele jaanong bo mathapelo e rila mme bona sena go tsamanta to bona ntse le teng jalo a le ka go godisa bana a liesi le bone le gone jaanong jana ha bona le sengwe ba mpitsa o stiki to bona go diragala ntlo bona gore bana ba tlo dire tlo le puleng ha o ka bona go le lapa le ke le lapa re le ke le abetswe le ha matsapa a tshimolo ga ba sena go kra pega ka tshireletso ba ile ba go ntlosa moruti a roma ka go re go mpitsa ke ne ke yo tsela ebile ke lapile ke mo tsona ke tsomele mo letsatsing ke tswa mo kong ke sa batla go tsoga mara ke ile ka tsoga ke gore ga ke sa tsoga ngwana wa go tloga o utlwa ka ga jang ka tsoga ba bitsa mema mosimane moruti le bagolo ba kereke bo mmangwane ba tla ga ise re kore ka tselo ke a ke sena puo ka mo mathapelo ke ngwana wa boraro ba bangwe o mona tlhokofetse o mongwe la sena go mo pepa wa tsamaya gore ka mo go mathapelo na ira ka tsona mana go le tlhogo e latlhege nna ise di ke buise ke ile ka didimana fela ba go le mema mosimane ke bona ba ile ba kore ke maketse ke satane ga felle mare ga bone gore ditiro tsa re di fedile o le ka go tsikinya mathapelo ka gore a tlhophile morena Jesu gore a go bontsha re wa yo bona sa lo pholoso go ntse o ntse ya lo satane o go rarela ka dilo tsa nnete tse o di bonang go tswana la ka ro bereka go mmere go motho lo utswa dilo ga tse di fridge o dirang hala o tshimola o pholoso o tshimola nna le tsona gore ha ke tsa grocery e ka go ke nna ke bereka ka di grocery go mmere go ke nna ke phakisang batho di grocery o tla bo tshimola o tlatsa fridge ala o pholoso o simolla le ntwe mo Bible le gore o ska utswa because ga wa tlhonolofala ba go tshimolla fridge na empty ba ba tshimolla ba bua gape a ba go rela satana bona sa lo pholoso gore o shotlega jang gore o ka taela so se sa o se bonang ka matho a gore le ka so se seo a re sa lo pholoso bona di tsala tsa ga go dile ene ke nnete ba go ka toga because you got there the fire the Holy Ghost ene o tshentsa le ditsela ka go le puo e tshentsa nna go tsona le ka re motho a bua ka motho because ke pholositswe ke di malaela ya ke utaba bo dilo tsele mashe because I don't want to be involved itela bo mane ke di malaela ya no mathapelo ke ne ke go bolela gore ga ba itse gore wena o dirilwe ka eng ebile o mang wa go lela ka gore o motsadi o utlwe botlhoko gona o tswantse o le ka moso ba ka tsoga ba re ga tu phulitso mare ke a lela gore itatlhela hatse wa go lela because o mme o anisitse ba golo ba bo mme ba itse mme ke ne ke re ka letsatsi la ka sheko modimo wa go rata mathapelo wa itse gore go tlo go dira ka go tloga fa rona ga re itse mare ke aka ke le itse le go le sena mme le na le re fela ja ka ntse le mo magane le tswelela go pele le maitse mo baagisane ga ke ba buele le bagolo ba itse kwa hostel go nne fela jalo itshegeletse ka modimo ke ene fela se ikokotlele sa gago ke a leboga baagisane baagi ba rona ba ntse ba mo tshegeditse leboga thata se ka nna fela kgwanta tse botlhokwane e nne rona rotlhe le re tsotseng bagolo ga re amogele re taboga mo bosigong batho ba ba amogelang madi a puso ba dutse style ebile ba dula metse ba tima difounu ke lebogile re leboga auspite Tiko bawo ke nana tiko ke nana tiko abo pemba ko ke nana tiko musa wa
Tito bawo, Tito bawo, Tenana, Tito bawo, Tenana, Tito bawo, Tenana, Tito musawa koba namshangu, Osisange, Ingoba namshasi. Hey,
leboha ka mmino o monate re se ke ra tshwara makala go sate se ba re modimo o phahame jesu o phahame re shebile lona jwalo gore re bona gore modimo o phahame ka tsela jwalo dula le phara go fela jwalo re tla kgantseng ka lona le se ke ra bua gore modimo o phahame ha pitso sena go re tona mahlo rona ke tse hampe so tshwarang fela jwalo le re tlo fantse nakong ya hona jwale he re a leboha hape ba lelapa di dumela le se le tshedisa le tsela modimo le re modimo ke modimo ya tlamelang dipelo ya tlamela makeba ke ene fela modimo ya tsebang go tshwara dipelo tsohle tse utlwileng bohloko tse tlabuileng so tshedisa hanka nnete le lefung lena le se ke la lebala gore modimo o teng ba ha bohlokwane metswalle yohle le sika lohle se lebala gore modimo o teng le ka lefung lena ha se modimo ya kwenehela bana ba hae o re mahlomola a ba lokile a mangata empa yena modimo o ba nna molela go bona kaofela le ha mahlomola a ka ba teng ha o ka ba bohloko jwang empa le modimo yena ke modimo ya go nna molela mahlomola kaofela a re ema ka mote re tlo hopela re tlo emisa prophetess Mosimane go tla go bua jalo ka moemedi wa kereke Hamodi muhalite hayo matata Ukolwami lanuka lo kolwami Oh kipa hisa Vadio henanalo Ukolwami lanuka lo kolwami Oh kipa hisa Vadio henanalo Jesu ke kgosi ba gaetsho in all the situation modimo santse le modimo santse a siame ka matsatsi a mantsi ha re bue re tere modimo ke ena alpha le omega so se ra gore ke ene tshimolo bogolo bokhutlo amen ga ke go bua go le gontsi because ke a itse go bokhutlo go rera ke batla go bua fela ke dire tiro e ke inetseng gore ke tle go dira amen ka bonnyane ba gaetsho le gore hela rona re le kereke ya New Mercy re la thegetswe metsi a tshile re a lebile re ne re lebeletse seno gontsi mo go tshireletso ka gantsi re a itse le kereke ha ngwana a tla ra itumela because a tla mo moreneng re re ngwana o e tla go nna mongwe wa mashole a tle go nna khatshano le mmaba e leng satane amen mare ka go madimabe go dira ga se diragetseng mare ha o le mo Kriste o itse gore modimo o dila a re ke ene tshibologo le bokhutlo modimo ene wa itse rona re ka nna re ipotsa dipotso gore go diragalang mare modimo bile mo lefukuleng la gago a re mo lebogeng dinthong tse tsotlhe ebile ke batla go bua mafoko a mo go ba ga bothokana le ba ga melamo ke re keng se ka re kgaoganya le lerato la modimo a ke tlala a ke lenyora a ke lo shola ga tshireletso ha o le motlhanka wa modimo ebile o le mo Kriste ga gona sepe se tla go kgaoganya le mo lerato la modimo ke batla go ba ra ke re ba gaetsho a go lo nneng jaaka Joba ene le motlhanka wa modimo mare ene ya re a humile a na le tse tsotlhe ga tse di diragalang gone yanong ya nna gore ja ba hantsa dutse a ntse go ana ditso teng ga teng diphologolo tsa go tse tsotlhe di shule ya nna gore wa ipotsa gore go diragalang ya re santse a lebeletse gore diphologolo di ile ga te bana ba gago le bone ba ile ga gona le a nosi a santse re tla ipotsa gore go diragalang a tsenela ke bolwetse mare Joba pilung ya gagwe o na itse gore molopodi wa gago wa tshela ga ka kgaogana le modimo o ile a ema a titsa le go fetelela ke buile mo nakong e fetileng ka re modimo before sengwe le sengwe se diragala wa itse that is why a buang ka lefoko la gago gore o re ititse pele ga re ka bonwa ebile o re dirile a re direla one mathata you know modimo ke modimo ya lerato a keke a tlisa ntho e leng gore e go fetile everything e go diragalang ke size ya gago mo botshelong so modimo wa rona o na ntse a itse rona ka re le batho ba le ga tsa ba le lebeletse go le gontsi ka mo re reng le rona re lebeletse go le gontsi re tigela go tlo gore phelela e tla tla ina motlhanka wa modimo go bane ntate wa go na re ra efangele o tla re ra efangele mare modimo ene ke ena a itseng ene modimo o bua gape a re all things work together for good molemo le bushla di barekela mmogo go ba o ba ratang modimo le ba biditsweng modimo wa lo rata ga itse gore modimo o lo tloile
ka se ba go ke wa bona gore goreng go diragala sewa mare modimo ene ke alpha le omega wa itse se diragalang ebile ke modimo ya lerato so re sentse re bua re ba gae tshore la tlhegetswe mare re a itse le ba ka se gore ga ra latlhegela because le fokola modimo la bua ba ga ile go shwa le go tshela ke morena so ga ra latlhegela re bua re re mo lefating mo re latlhegetswe mare modimo le ene ke modimo o batla ba siameng o batla tse di siameng tse di sampaneng di le fresh so go siame a re tlogeleng modimo wa itse re tlogeleng go balabala modimo o siame rona re a leboga le ra mo praise in everything le go dimo mercy ka se se diragetseng re a leboga amen le kunutu le morena muna aropele tihaka hoki polisa hanalea kamopilo hoki mulela Eti wote hatata wotani kirole kosirole kirole kose kirunani kunutu Ria leboha me mamusimane Joloka Boemedi Bakereke Hotswa New Mercy Family Church Rile Mouhina Horofela Na Kunyano John Kasifela Sitlon Hotswa Puteron Ritlo Hokopa Program Murtabana Waria Wareikaha Crash Murtabana Wareikaha Crash Biso Haimona Halio Kidimena Horo Ote Mona One Ele Musuetana Wahai Murtabana Wareikaha re la tlhagetse bagolo gobane tshere e ne sentsane le ngwana o monnyane ebile e ne le ene la bona go ya bashimane mo tlaseng ya rona ka jalo re sentsane re mo ithuta ebile re mo rata thata ebile o na le plek ya gage e special o na nna mo maotong a rona ka jalo Really, Barutabana Barikaha, Ruta relaxed Tata, me Harare Sepika Hore, Hakuna Sepisa Casitiram, Tatoki Mujimu. Kajalo Kerafus Matapelo, Mujimu, Reneri Kutari Sirele Zahile, Kahuka Linale, let's relate Zokahore, Mujimu, Ukila Asirele Zabanabahaba Israele, Kajalo Irleha. Ha tshireletso a fetsa go kwadisiwa re itumela ra re jara e ga ena e tshwana le dijara tse dingwe re kreile mosireletsi o tla re sireletsa re lebeletse go le go ntsi mo gene gobane e ne re ha o bua o na a didimala a go sheba mo matlhong a go reetsa o na setse a tlhaloganya dilo tse dintsinyana ha setse a le go crash mme hela plek ya gage yone a sa ile ba le kana la opela la chika la dirang mara ha bua o boela fo ana ntse teng ka jalo re tlo go dula re mo tlhoka kana go tsotlhe re tlo go dula re mo gopola kana go tsotlhe go masika otlhe a kopaneng re thato ke ya modimo a go ba go inela gage re latlhegetswe re le barutabana ba re ikaga ga mmogo le botsamaisi bo re ikaga ba re lalang ka ntho madi a tshologa ba le Pulang suna ufi Jesu na kakila kaya bapa uke uko Holy ratu holy Hausa la ratu replace la ratu le Wosibiti Bola Kiye Naji Oh bito Modimo wa thaba ke le dira ke batho
Re le buile mme wa ka jolo ka mosuetsana wa bana ko crasheng bonnete ke a tseba le a sebetsa haholo fela moruti na re ke se ka bitsa khwaerene so moruti ha a buile o buile le se ke la tsala supa ka mama wa tseba go bana ha tshjwalo jwale na kunya hama jwale he ke tlo ho ya mo puong ka wa lusika e le malome Thabo Senye ho tla ka pele ho tla hora anamela jolo ka malome a re tseng jolo ka sefela se ka tswang Phuthehong Tshireletso go bala ka Kagiso go batla ka sefela sa ke na le Modisa Psalm 23 from Melamus family. From Melamus family o tsamaile re sa solofela ngwana wa rona a modimo o nne le wena. Raikaga sefela ke na le Modisa re tla dula re go gopola go bala ka khotso. le wa bana ba ka mosebetsi o motle e ke ene ba upune ke ena le matshidiso e batla gore e mo motho ya tshepala then ske ya ko bo marome mo tšhelete ba kotsinyana hampe ba sebetsa le tšhelete fela re ya leboga ka mosebetsi o makgethe re leboga haholo fela tshedisegang ba lelapa hleng ba hamela mo mona modimo tshedisega modimo a ke ba le lahle o tla multiply ka everything ke bua ntshwena ke tseba le skela re ke qetolo ya bophelo ke bua tsatsing le ke bua ka sona ke re khali fukha le skela tsore le khutlela le lapeng lena amen ra le khala hore le skela bla tsore le khutlela amen ha isetho ha kontretho ha ko ra khala ra re kha ke tle ke bua jolo ka mona wa Motswana ya bua Setswana se se tlhololo ke re kha never ever again amen maphelong a lona modimo a khotso a le etsahantle amen mo le bitsong la Jesu Christ wa Nazareth amen na kunya hona jwale he ke tlo ho kopa ka tlwaelo e seng ka mola wa modimo ke ka tlwaelo ha re tla ho bala tsa bophelo wa mofu bere ya marohle kaofela ntle fela le balelapa ya kgethuweng ho tswa lesikeng a tle ka pele a tlo ho buisa tsa bophelo ba lefu ya ka tlang ho bala ka bokgethe ya ka tlang ho bala ha monate e seng ya tlang ho peleta a bale hantle a tlo ho bala tsa bophelo ba lefu lefatsi Jesu ho wa pizza ho tu hiseta sibaka bosahu estaba sigo na tirelo to motokwana ke na ga ba ka di peki le thana ke bone ka wa ke le bo peki ka pedi ya bosupa le malati ale bobi ke wala wa ka mo ke thelelani le matha pelo botlhokwa ke ngwana wa botlhano mo lateng ke de tsepele ke bonne ba le babedi e le mosimane le mosetsana ke sia bonne ba le bararo nna le papa ke ne ke tsela go tsela cash kwa re a ikaga mo de la rive ke kuburetse ke le tsekana go ke tsutswane ka masupologo wa borobong wa kgwedi ya bobedi ya ngwaga wa 2015 ka tlogela lefatshe ka la boraro tsatsi la bosome kgwedi ya bobedi ya ngwaga ya 2015 go bola ka Kagiso ntse re jolo ka motho ali ko igama nako eo re tlong ho utlwa lentswe la modimo ka yona ke tlo kopa bohle ba le mona ke a tseba hore ka nako ya lentswe la modimo
ha ise nako ya break ya ho tsuba itshoke fela o tle o utlwe pelo ya modimo itshoke fela ke nako ya hore o utlwa seo modimo a tle go se bua le rona ka mohlanka wa hae modimo o tle hore fa mohlanka wa modimo o tle hore fa pelo ya modimo ke kopa fela iketse favor ho mamela fela hanyenyane fela ha ise monna yang ka nako e telele ha ka utlwe hore fa fela pelo ya modimo be re se re hlofetse ke tlo go kopa se fela ho tswa hona mo worship song ka mo le buang ka teng then a re tseng fela jole then mohlanka wa modimo ba tla ka pele re tseng go Uti David Tamai ao e leng a hao and then ha o ka kwala mahlo ha hona letho le tla o etsahalla ke fela hore o seke wa ba disturbed ka mantswe a sekgowa se monate bophelo ke ntwa bomme le bontate le batho ba batjha and then bophelo bo unpredictable ha re tsebe ka jeno re mona ka o sane re tla be re le kae maobane mohlanka e mongwe wa modimo o buile mantswe ana a bohloko a re motho ye mong le ye mong tsela ya hae ke tsela ya lefu a re ba bohlale ba ya shwa dithoto di ya shwa barui ba ya shwa bafutsana ba ya shwa barutehi ba ya shwa ba sa rutehang ba ya shwa empa ho sengwa letsatsi la kajeno ke eme mona hore ke re ba banyane le bona ba ya tsamaya and then ba baholo le bona ba ya tsamaya mina thoko wa Mosotho ha bina ore hai duma ya tsamaya ore ke koloi ya Elia empa potso ke ye renga mohlang o tsamayang e ka ba o ya kae ke a tseba batho ba bangata ha ba batla ho utlwa taba yena mara ke tshwanetswe ke bue hore ditsela di pedi fela e ya le hodimong and then tsela e nngwe e ya di hele wa dumela hore di hele di teng kapa ha dio seo ha se etse hore di hele di sketsa bateng and then na o hlokala hore motho a tsebe hore pele a tsamaya lefatsheng lena a ba lokisitse taba ya hae le morana Jesu hangata batho ha re bua taba ena ba re ya ba jaja ka mesebetsi ya bona ha o jwalo hlembaratua ke fela hore re lwanela hore meya ya lona e lo phomola ha monate ntate wa nkutlwa ka mehla e tlotlise o senka lentswe la hao ka Jesu Kriste ya phelang a phuteo yohle e re amen e be dula fatshe ke ikamahanya le ditumediso tse seng di entswe ka lebitso la Jesu haleluya ke re dumelang bana ba ntate ba keneng tempeleng a Kriste a le ruise molemo o sa feleng ha ba le teng le re amen ke dumedise masione ke dumedise bana ba ntlo ya thapelo ke dumedise matirano ke dumedise maroma le ma-Methodist ke dumedise basalwane le bao e seng basalwane ke dumedisa bohle o seng wa kajeno lebitsong la kakapa ntho e thata morena wa marena Jesu Kriste ha ke kgone go dumedisa batho ke sa ba dumedise ka lebitso la Jesu motho wa Sione o tla dumellana le nna Mosione ha tsebe o dumedisa ha sa re kgotsong ai ate so le nna le tla ntshwarela ke le dumedisa ka lebitso la morena ya phela Jesu Kriste wa Nazareta amen ha ba le teng moruti o mpalle bukeng ya diketso kgaolo ya bosupa temana ya 50 a nang le metso e supileng
Acts chapter number 7 verse number 57 modimo a o hlongolofatse amen. Ke a le rata hallelujah. Sireletso bo mme le bontate le nna ke a mo tseba ke rata go na le ntho ngwe ne ke rata mo sireletso ke tse jwang ke nna fela le ntate wa hae amen. Sireletso o nana le ha ke tsebe ke ditse kopi kapa ke ditse ka morao ka mona hallelujah. So now ene le koloi sa ke bona sireletso ne ke tlhola ke ntse ke mo tshwara morao mona ebe ke ntse ke etsa so sometimes ke ntse ke etsa so wa mpona mos ntate wa hae ka la se la ba re ke tla ke o shebile wa rata kopi ena ne ke be ke kopi ena ha ke tshwere ke a utlwa gore man ke tshwere motho hallelujah. Ene ngwana teng yena ona sna strike a sa bue ona tla ba didimetse hela a ntshebile a ntse aja hallelujah. Ka rona dila aja go diperekisi ona dila ntse aja amen bazalwana. Hona le ntho e ithutileng yona ka ena le ntate wa hae bona hore ene e le ntho e le nngwe hallelujah. Wa tseba bontate ba gona jwale ha ba sa tshwana le bantate ba le ba bogologolo ba bontate ba bogologolo ba tla ntshwarela bontate Salomon bontate ba nou yana ke ba ha ba re ha ke ba tlo ngwana ntwaele wa ba bona mos ke o atametsa ngwana ho yena ba le ba bogologolo ba tshwanang le rona ngwana no ka nyatsa o ha ke tshege le bana go re fumana gore hantate a kena ka rantlo bana o mongwe ya kwana o mongwe ya kwana o mongwe ya kwana ba sia di wa ka wena ba ba phutheletse sa phutheheng amen. Mara ntate wa sireletso o ne a se jwalo hallelujah. O ne a dula tsa tshwere ngwana hae ha ba ya kerekeng ba kena ba le babedi ka mehla amen hallelujah. Ke monna wa Mosotho ke monna ya tsebang monna Jesu hallelujah. And then ke le horona ba le la pala melamo le la pala botlhokwane tshedise a hlabaratuwa hallelujah. Ha wa hlaha se sa hlaheng hallelujah. Tsena re a di tseba ha le di bona man le ha isa tlwaelehe hallelujah. E ka ba gona le batho ba ntle hore ke rere amen hore ke rere go ibele tsona ha ke a tseba batho ba rate ba ruti hampe ba ka ba ba ja e fa ba opela mara o tlwana go nya thero o moruti o senya nako mara nako e bona ba le ba bua mo sa sengwe nao nako e bona ba le ba ja e fa ba le ba sa senye nao jwale ke nako ya ka ena hallelujah amen. Ke na David ena hallelujah amen. Ke tsela le plela ntse Pastor David o shebile mo pampiri wa re tla tlhanta to mongwa dimpa tse di kima wa tseba ya pele sutu ka kwa ke ntse khasoko itelele hallelujah amen. Ya se fapa no ko morata re bana beso ke ene mosimanyana ona hallelujah amen. Palla muruti ke trape satani mona ke bontshe batho modimo ke mang le be ready ke rata le phutheo ha ke re ready mo hallelujah. Bukeng ya Diketso chapter 7 verse 57 ya muruti ere ya baba phamisa mantse ba hoa ba ithiba ditsebe ya baba phamisa mantse ba hoa ba ikwala ditsebe he batho me ba itiela hodima hae ha mmoho ba itahlela hodima hae ha mmoho ke Sesotho ntho eo itse hobane ba mo kharameletse ka ntle ho motse itse hobane ba mo phushetse ka ntle ho motse ba mo tlepetsa ka majwe ba mo tlepetsa ba mo ngata ba mo shapa ka majwe mme dipaki tsa beya diaparo tsa tsona maotong a mohlanka ya bitswang Saul batho bana ba etsa ketso ena ba ka ba apola bo mme le bontate gore the way bana ba le bogale ka te ba utlwa re dilumba tsa bona le ditšhale tsa bona le ditoulu tsa bona di tla ba imela ba di apola ba di beya maotong a Saule ha ba santse ba mo tlepetsa ha ba ntse ba mo shapa jwalo Stefane a rapela a re morena Jesu a ke le utlweng ha ba ntse ba etsa jwa moruti o Stefane a neng a ba bolella hose le motsheare le mantsibuwa ka morena Jesu batho bao ba fetoha dira ho yena e reng amen. Batho bana ba mo kwatela and then batho bana ba qetella ba dumalana hore a re mo qose a re mo lwantshe a re mo ntshe ka ntle ho motse e reng amen hape. Now, how about that? We are talking about one of the good days. Ya batho bana ba ya kopana ba re ha re mo bula ha re keteng ka yena ha re mo bula ha re sa mo hloka ha
re sa mo batla. Amen. But then Bible e re ba mo nka ba tswela ka ntle ho motse le monna eno ha ba tswela ka ntle ho motse le ena ba bontsha ena ba batla hore ho se ke ba ba le a le mong ya ka nna molelang monna eno matsong a bona. Then Bible hlalosa mantswe ke a ratang e re ha ba fihla ka ntle ko ba ithiba ditsebe ya ba hweletsa ka mantswe a phahameng. Ha ba qeta ho etsa jwalo ya ba banka majwe ba ngata mohlanka wa modimo ka majwe ao ba tshwereng. Haleluya. Ke rata Bible ya Sesotho before ke o rerela o tsebe o tsamaya e re ha ba ntse ba mo shapa ya ba Stefane o a rapela. Abana ke rata taba Stefane ha rapela ha ba sena ho mo shapa. Stefane ha rapela before ba mo shapa, but in the process of the stoning ya ba Stefane o a rapela. Bommele bontate mamelele batho ba batho ba tulong ena re rapela ka hara ntwa, re rapela ka hara bothata, re rapela ka hara bohloko, ka hara ntwa ha re blame modimo re rapela. Oh ha ke tseba ba ke bua le batho ba right. Karanto ha re blame batho re a rapela. Ha ke tsebe go tlo modimo ka ratile nthusense. Karanto ha re complain empa re a rapela. Ke tlo go supara le kudu le morena. Ke fola la ditsietsi tse ngata tsa lefatshe. Ke nako ya bohloko, ke nako ya thapelo. Modimo bo mme bana le bontate bana ha ba tapala kudu. A rapela ba ntse ba mo shapa ka majwe ho mo shapa ka majwe wa bona ha wa mo stopa go rapeleng bontate ba ruti ba tseba ho na le batho be re ga ba le ka ra mathata e be ba pallwa go rapela. Mare ke rata Mosotho a re ho ka tlala maru a ke re ka kampakutla ho ka foka diphefo empa setswalle sa Jesu ha sena ho fetoha ka o ka rantwa re a rapela. A ke katile. Amen. E re ke katelle ka mantsana. Amen. E re Bible ha ba ntse ba mo shapa ke tsalo e nngwe ya etsahale ke rata. Mahodimo a buleha. E re ke le betse ntse le sa itsebe. Ho na le bophelo ba nama, ho na le bophelo wa moya. Amen. Amen. Ene ho la ba banga bona ka mo moyeng ka mo. Amen. Le ba ba re loya ndra ba tseba. Amen. Re thokolo tsaba na ra di tseba. Ha re blind mo moyeng. Re botlhoko hampe mo moyeng. Re tla uetsa re mama ha re phopoletse. E bila ke no e khantetse o e bonisetse. Re a tseba ba sa bana le bo mme le bo ntate. Ke a uetsa ke re o loile nenne. But then now Bible re monna eno mahlo a hae a buleha. Ha mahlo a hae a buleha a ipulela ba bona ntho tshwana le antsa e bona. Oh, and then now ore ke bona bana ba eso lona le nshapa ka majwe ha le tsebe hona le ntwe ke bona ke bona le hotimo le bulehi. Oh, ha ba ntse ba mo shapa ka majwe ya ba wetsa ntho mo ka bophelo ba semoya le hotimo ya ba le ya buleha le motimo wa yema are I will never sit down. Wanaka a sukufatsa wanaka ya tswa hampi. Yes. Evangeli gwetsa. Amen. Ntwa tsena tse lilwana nga se tsa lona. Amen. Ke tsa Jehova. Yes. Lona ba le la bala botlhokwane ntwa ena se ya lona. Amen. Ke ntwa ya Jehova. Amen. Ke Jehova ya hlailwana. And ha Jehova a lwana motho e mongwe ba tsietsing. Jehova a lwana ba loi ba tsietsing. Jehova a lwana ditokolo se ba tsietsing. Ha Jehova a lwana dirani ba tsietsing. E mo Mosotho sa re dira ke di sheba mahlo ke tsha di tsieo. Amen. Ya le sarame ni sia. Amen. Netse ke tsaba hanga bua ka baloi. Amen e ka baska. Amen. Nna ke a bua nna le ntshwarele. Nna ke a bua. Ha no tikile moruti mo tikibue. Oro ke mo career nya ka mo. Ke mo ke official hodimo. Entshebetse pleke ena le nakwe. Ale wena o dule fela o manele moshimane na bue. A go re bua moruti. Ke ya mo phate ha le mamela moruti wa bua. Mo ra ele moruti o bua le wena. Ene o moruti o itse mo na bua ka wena.
le mashapiwa ke batho mo fatshe mo nna ke le mo pele haleluya le hodimo la puleya e re ke le pulelle mona bo mme le bontate monna ena o re bonang banna ba eso ke bona le hodimo le bulehile ha tsholo ba re wa hlanya maybe ke di pain a tla di pain di tla ba fana lo ba blind bana lo horana met kore di na lo la side network e betsamaya maybe motho na network e tsamaya kanti o busy o shebile bioscope ya le hodimo o shebile plasma ya le hodimo e re ke le bolelle mona ke le gwetse maemo a tlang ho lona le skebela concentrate ho but then bonus something on top of maemo ha ke tsebe ha ba le hampulo mwana motho me a hlatsitseng ka madi wa tsena hore ha se tsietse ntho ke promotion mwana motho me a hlatsitseng ka madi wa tseba hore mona re a feta mona ha ne to live forever mwana motho wa tseba hore tjena se bothata re pantela ke mothaka wa holo mwana motho wa tseba hore tjena ha se boima re ke bonolo re phahama re eya re hola ka le Kristo la Jesu. We plan already. The plasma dia fihla ha o tsebe. Gale Jehova na manufacture plasma. Ya bona ke Stefani ane one. Banna bana le basadi bana ka o fela ba rasitse ba sa bone. Ha motimolukile haholo ke utlwa motho mo nya karantwa ha batho mo ya re moruti le nna ke karantwa ke yeme mona ke kwentse ke kentse hili wa itse ke apply le makeup mare ke na le mathata mamele haiseri ya ka o shwa Jehova re ke o jwetsa hore o tla o namolela o tla o lwanela ntwa tsa hao o tla ya male hlakorela hao ka mehla yohle ke a bona ba maseba borei ke ba bona le mo mahlo ko le dewe ba ntshebile ka teng ke a ba bona ha di kata ke ha kata hore Jehova amohela moya wa ka matsonga ha boemo bo so ke boemo bo sa utlwisiseng ha re ka ra bua diverse tse ngata ha bo khone o utlwisisega empa go tlhoka mosadi ya nang le lekunutu le morena le go ka monna ya tsebang gore dintwa di lwana ka di-face di lwanwa ka mamwena tlhoka mosadi ya tsebang gore ha o letse ha o tlhoke gore ke bue haholo o tlhoka ke rapele haholo mabele mona ke le duetse lona basadi le tloela go bolelela popa e nngwe le nngwe mathata a lona mathapelo le borateng ke bona tsamaya le tsele duetsa tswaing e yotlhe mathata a lona because o tla utlwa le ko bo Ottosdam o tla utlwa sa tsamaya le ko bo Sandton kwa mo Pretoria o sa itse gore o boleletse mang wa Pretoria yanong now ha o na le bothata tseba mo o yang teng wa tseba ha o ka kwala rumo ya hao ha ena ditsebe ha ena molomo ha ena o bolelela ope Jehova ore tsebe ya ka ha ya thibana re ke le jwetse tsebe ya Jehova ya thibana Jehova ha o bua wa utlwa mosutu wa itseba re ke a mmolella ke a mjwetsa ka ditsietsi tsaka re ke le jwetse ditsietsi ya di hloke batho di hloka Jehova haeba wena o tla ya ma next door wa tseba maobane ngwana ke ba itsebile a hlola ka festere mma ka re wa tseba monne wa maobane ge go betse biro ka wrestling kwana maobane wa tseba le bo Mike Tyson le maobane ebe ke bo blal ho senga tswa o ya ma go next door mo pela trapa a ipodile ka tou wena ma wena o khile ke manyo ka go next door ma maobane mare mpulele mo ha o ka bolella Jehova o tla utlwa kae ha o ka bolella Jehova ha bue haholo empa o araba haholo ha o ka bolella Jehova ha bue haholo o atamela haholo ha o ka bolella Jehova o tla araba thapelo ya ha ba ba lo ngala ba pina ba yo pela ba re thapelo ina le ba ha o rapela ka tumelo ba re Jesu wa mamela arabe thapelo boemo bona ha ke kata ke re bonang Jehova
boemong bo bohloko bona bonang Jehova, boemong bona ba ntwa bonang Jehova, boemong bona ba bohloko bonang Jehova, boemong bona ba metswalle e leng hole bonang Jehova, boemong bona ba baagisane ba leng kgakala bonang Jehova, boemong bona ba le bomme ba merapelo ba seng ba le kgakala bonang Jehova, boemong bona ba ntwa ka hara lelapa bonang Jehova, boemong bona ba bohloko bonang Jehova, boemong hore bonang suna o fihlile Jesu ngaka ya batho o re o lerato hape o sebete emang ka maoto ke qetile ke a rapela. Jehova amohela moya wa ka matsong a hao, e reng ke le bolelleng mona bomme le bontate, ntho ya bohlokwa lefatsheng ke hore mohlang o tsamayang moya wa hao tlo amohelwe. La mona tshireletso o monyane ya ha ona bonno bo tshireletso a le bo bakanya, tshireletso a lo bakanyetsa ope bonnong o mong le mong wa ipakanyetsa, e mong le mong wa itukisetsa, ene re ska ba la fetola tshireletso badimo, tshireletso ke ngwana. Amen. La le salame. Amen. Le ke ba re tlo di dimala le ke ipakantsa. Amen. Ha ke tsebe ba teng badimo ba bakananyana. Amen. Amen. Ngwana ba tshena tloela go bele ka khotso. Amen. Amen. A phumula a ikhutse a ikeke. Amen. Le ska ba la tshwenya ngwana ba holo ke a le kopa. A ele sa le ka la tshwenya ngwana mohlang le na le mathata a ketle ke lo hira e momuti ngwana no ba jole motloela ke ngwana ha itse se. Yes. Ene no ya no se fuleng sa tate Abraham o iketile. Amen. Mona o setse envelope e re ke le betse o kila bona ha o tshwara le kwano ntho a bohlokwa ke go le kwano ke envelope ka ba ke le kwano ke bohlokwa ke le kwano. And ha o sna o ntsha le kwalo ho sala envelope o etsa jwang wa ilaka e re ke le boela ntho e tsaetseng mona moya o tswile mmeleng wa ngwanenwa ke lona le kwalo ke lona le lo palwa le godimo. And now who set the envelope mo? Envelope ba lo ba e tloele robale. Envelope ma sango ma e tloele robale. Envelope na batho ba e tloele robale. E kete ya tswa le khale. E tla tswa mo shanje so ratimo. Amen. Le tloele ngwana ska ba la tshwenya ngwana mo. Ha ke so ba bone ba dimo ba banyana ka. Le tloele ngwana iphabale. Amen. Ela tshwenya batho ba bantshuma e tshwela ngwana ke a rapela le nkutile ke ba bo thobane ba ka ba nkutile ba mela bo le nkutile ha la badimo ba ba kananyana tshwela ngwana batho a go ba le mathapelo ngwana a robale ba se ba mo tshwenya ela ba mo tshwenya umpitse ya ela ba mo tshwenya moruti ka kwa ngwana bothata mo lapeng emisa matso moya wa hao tshwanetse o amohelwe le hodimo mohla o tsamayang. And now potso ke ena a ke le lokiseng di-plate mo tsa menelo re tlo nella lelapa lena lokisang di-plate tsa menelo ka bonako a ntse ke rapela le ditse batho ba ba fastenyana bašwa ba ba faste ba ditsamaiseng bathong le nele le ntshe monelo ntho ena se tradition ke go thusa re a thusa. Halleluja. Re a patala re a thusa. Amen. Le rona re ka thusa. Amen. Ke a rapela he ha e ba o teng mo o tsebane le Jesu o tshwanetse o lokisa tsela ya hao le Jesu. Tshwanetse o baakanye ditaba tsa hao le Jesu. Mameleng ha ke bue mona ka kereke ke bua ka Jesu. Ha ke a ema mona ke emetse bazalwane ke emetse Jesu mona. Na ke mozalwane ke mo Jesu ke emetse Jesu mona. And now ha e ba o so lokisa ditaba tsa hao le Jesu mo tshwanetse o baakanye ditaba tsa hao le Jesu. E reng amen. E reng amen. Ha ba ntse ba lokisa ke a rapela ntanga bonako petsa mokoloko ya mabitleng. Haleluya. Re sa pholoswa tshwanetse o ipakane ke a o challenge tshwanetse o itukise tsamaya le rona hle moya wa Jehova re etelle pele go fihla tulong eo nqalong ya bokatela lentswe la o le tshuleng a le ame dipelo le ame batho le ba tshwara le ba fetole ka Jesu Kristo morena ke etsa thapelo se mona. Amen. Are o pele ka o fela bophelo o tsikenya motho a pela ha o
Kiwe
Sampele maloma ao. Baba de di like. Batla ke nya mara. Pina ba faitso. Ta di go tsantsa tsile. Bana ba mo di ba ba ruti ba. wa letsatsi modimo ga re go laele ra go kopa tsena le rona mo tirong ke wena mmabaledi wa botshelo ke tle go boaya lesea mo ntlong ya gagwe wena mmabaledi wa botshelo o to tsene le rona ka pelo le moya botho ka ofela wena mmabaledi wa botshelo modimo ke go bitsa yana ke re o go motse ba botlhe o rapelele ba botlhe batsadi ba ba utlwileng botlhoko wena mmabaledi wa botshelo wena ra wa rona o kuno godilong o to re sireletse wena mmabaledi wa botshelo ke go bitsa yana mo meineng a mararo a batliwang ka metlha mo ineng ya rara le ja morwa le ja mogalla le jana ka o sena bokhutlo amen amen ke tlo kopa ha re ntse re mo kenya mona a re opeleng fela jwale ne ya ka gore fosana ha rona a re tseng fela jwale I'm going
masapo a ngwana wa rona tshireletso botlhokwane hallelujah and then ha ke tota ke etsa letho le lekalo but then ke batla go bua mantswe a semakae fela go hatisa dintho tse pedi tse tharo tseo ke batlang gore le tle le di tsebe hantle ha ke tlo etsa leroleng mobung dintho tse tshwanang le tseo amen lebaka la ka ke hobane nna le wena re a dumalana gore motho o entswe ho tswa leroleng a kere now le nna ke eme mo ke le lerole ha ke tseba bana ntlhaloganya yaanong ga ke na right ga ke na tokelo ya go raya lerole le leng ke re o lerole mara le nna ke ntse ke le lerole ga ke itse bana ntlhaloganya ga ke re le nna ke lerole bomme le bontate yaanong ka tlo itira betere mo leroleng le leng ke be ke le raya ke re wena lerole o lerole mara le nna tota ke ntse ke le lerole na jwale ga ke tlo go dira yalo because of le nna ke lerole ke ntse ke tla boela ka letsatsi le leng halleluja ntho botlhokwa ke batlang go e bua ke ena ke gore mona o fitlhile tulong ya go qetela mo a tlo robala teng halleluja jwale go na le batho ba nang le bokgoni ba gore ga re sena go tswa mona re tsamaya bona ba bue ba itseele mmelenyana o ba dirise mmelenyana o ka ditsela tseo bona ba batlang go di dirisa ka ona halleluja and then ba enda be ba hlaya ditorong ka nako engwe ba re ba tshwerwe ke tlala ba enda be ba hlaya ditorong ka nako engwe ba re ba sitwa empa hantlentle se gore ke batho bana ba robetse empa go dirisiwa mebele ya bona ke memeya ya baloi ke memeya ya lefifi e be jole re a latlhea tabeng eo empa re tshwanetse re tsebe se baebele e se buang baebele re go laetse gore bafu botlhe ba shwegang e ntano go ba katlolo ene ke modimo fela a nang le maatla a o tsosa mmele ona mona mohlang tshireletso a ka tswang mo a pagama sekontiri a ya ko di-RDP a itlhabolelela batho gore wa sitwa le tsebe ga se tshireletso o mohlang tshireletso a ka tswang mo a pagama sekontiri a ya tlase ko di-RDP kapa hostele a itlhabolelela batho gore o tshwerwe ke tlala le tsebe ga se ena o because tshireletso sefubeng sa ntate Abrahama o iketlile o dutse ka kgotso ga e ba lenkutlo ba tswana le re amen jwale ke eme mona gore ke tiise gore ngwaneno wa batho a robale mo a seka ba tshwengwa ke ope mme ke tiisa mantswe ya gore ba lelapa tshidisegang modimo a letse ka mogao ke kalo and gape ke qetelelo morena jesu jwale re tlo stata bophelo bo botšha ka ntle go ngwana wa rona e neng re mo rata empa go thalang sedisega modimo ntse a le rata le boemong boo modimo a kgotswa letlhonolofatse ke tla busetsa go moradisi re a leboga ka mantswe a matle gape a kgothatswa go tswa go moruti nakong ya gana jwale re tlile gong ka mobu re tle re katele ne ke re bomme ba kgonang ka matsatsi a le sebetsa di-EPWP le seke la tswafalelang le ka tla go thusa ga gona bothata ga le a senya a re tseng fela jalo sentsana re etsa jwa a re ne ropeleng Ayo
nakong yana jwale ke tlo kopa fela gore ba lesika
bao ba kgonang ba tle fela ka sefela seo se ka tswang be ba beya dikgare tsa bona moo a ke re utlwa ga gona ka tsela e ba ka potolwang ka one moo ba kgona fela ba tle ba be ba jiga fela then ba gutlela morago a re ntsheng sefela ayo matata ke a bona ba bang ba sentsana ba ja valentine jwale bana le go itebala ne le lala voka maobane a tsang le bollong le moruti Hatsima le moruti a phanne le tlo go ipara tlhagellang mabishopo ke wa bua le se ka etsa moruti mo bokone tlhagellang baruti le tle le thusaneng ka mo bishopo Veleminong tsa bua ka teng nako ya hona jwale re le buile hle bathong ke tlo kopa fela wa malome o tla ho leboha mo ka mo le sikeng la ha botlhokwane ke a hola ne ha isore ke kgolo ke se ke fihle mona go nya kgolo malome go tswa le sikeng la ha botlhokwane ba tla ho leba mo ntshitseng se fela malome ba ya kgethuwe o tlotlega ke lo dumedisa mo maineng a mararo a ba kwang ka metlha le jana ka go tsenang bokhutlo amen ke tla hela ka se ke romilweng ka sona ga ke na ke tla se le ke tsenya ha ke sa rongwa ka sona bo ramelamu le bo ra botlhokwane mme le nna ke ntse ke le botlhokwane ngwana o re mo patang ha motsadi wa gago o ntha a re autata motsadi wa gago yo ke mogatsa ke o ke eme mo tlhogong ya gagwe le nna ke utlwile botlhoko ke a lo leboga baagi ba Delarey gonne lo ntshedile ke sa le hole ka nna ke le motseng o le wa ipelegeng kwa mare ke itlhetse bana ba ka ba le mo mabogong a mofuta go ka gore go mo tswai mo lo baagisane ba ba tlhamaletseng ke tsene ke leboge morahi o ina re ha o utlwa mokgosi o le go ga botlhoko kwane ga gona o peke sekere yo a nna le matsapa a go tabogela go ga botlhokwane ba dirile ka bonatla anke ke tle ke bue yana gape ke re tota e bile ga se nna ke lo re lebogang thata yo le lebogang go hita nna ke ntate Modimo ene o tla galofile matlao gonne le a itumeletse tiro e le dihileng ga se gore tiro e dihilwe yalo yo ko setlhabeng ga ba sedi mmupi wa rona le ene ga a leboge wa itumela le ene ga go ntse jang gore batho ba le ba tshwarane ka molomo wa ga Melang ba re ba lo leboga morahi o a itwaing ya khalo ba tshegeditse
ka molomo wa kwa ga botlhokwane ke ntse ke le botlhokwane le nna ra lo leboga bagaetsho ka maatla lo digileng ka one mo ngwaneng wa babynyana o kana diwelo di hileng ka teng ka mokgolo di hileng ka teng lo di hile bontle jo bo kgakgamatsang ba rutileng ena ke a lo leboga le we gangwe le gape le lelapa la ko ga botlhokwane ka ke diana ka ke itse gore e rile ka tsatsi leo la go wa ga gagwe gone gwana go tla se ruti sotlhe ba mongwe le mongwe wa moruti o ne a tla ka gopola gagwe baruti ka go harologana ra lo leboga borra baruti ba ke lo lebogile a lo a pulae pula re ya leboga le utlwile malome ga uma ka tsa dijo go sore dijo a dio le fela la nagana tse di entle malome e ne re ya leboga tle setšhaba sa modimo ke leboga gagologolo moruti wa sebaka e le moruti Mahuza ga e se gakalo moruti ga tshwere mosebetsi a ba a o neya batho ga e se nna moruti wa kereke mare leboga fela moruti Mahuza ka pelo ya gae ya gore banna beso nthuse le ntsamisetsa mosebetsi gantlante re tlamehile gore ne re be jalo re thusane lefu ke la rona kao fela ga e se fela lefu la kereke a ke re utlwana jwale nako yana jalo a re obeng difatlhego ke leboge modimo ntate re ya leboga dinthong tsotlhe mo lebitsong la Jesu amen a re ikeleng ka kgotso tabogelang ko tepeng ya ko ga botlhokwane re yelo tse dibikiri lo kgemetsi bonwe Yeah.